Ketahui olehmu bahwa sungguh segala makanan itu banyak, dan bagi Allah Ta'ala pada menciptakannya segala makanan itu segala keajaiban yang banyak yang tidak dihinggakan, dan segala sebab-sebab yang beriringan yang tiada putus-putus, habis-habis. Wa zikru zalika fi kulli ta'amin mimma yatulu. Dan menyebut demikian pada setiap makanan daripada barang yang panjang ia. Pertama, tateupeue lé geutanyoe, makanan nyan jai that. Jai that jeuneh, jai that model makanan. Oleh nyan Allah lam neuciptakan makanan nyan, nyang sumber-sumber makanan nyan, nyan sungguh mengagumkan. Le that keuanehan-keuanehan jai that-that dum meunyoe tapeuriksa, meunyoe tapeugét peunelitian. Hai tahingga. Lé nyan seubab-seubab proses jih nyang meusambong-sambong, meusambong-sambong sehingga trok jeuet keu makanan pih panyang that. Habéh-habéh. Seandai jih tabahas setiap jenis makanan teuntang riwayat makanan nyan, nyan keuh panyang ceurita. Saboh-saboh jeuneh mantong leupah panyang ceurita. Fa innal at'imah imma adawiyah wa imma fawakih wa imma aghziyah. Karena sesungguh makanan adakala obat-obatan nyang jeuet keu ubat untuk kesehatan. Adakala fawakih untuk menikmati snack, untuk tanyoe nikmati keu mangat. Wa imma aghziyah, adakala untuk kenyang, untuk troe. Na untuk troe, na untuk meuseudap-seudap, meuseunang-seunang, na untuk ubat. Fal na'khud al-aghziyah, maka hendak kita ambil akan yang mengenyangkan, fa innahal aslu, maka sungguhnya itu yang pokok. Nyoe bèk tapeugah teuntang konsumsi makanan manusia, teuntang obat-obatan. Nyan hana bahas lé. Lheueh nyan masalah nyang untuk meumangat-mangat, seudap-seudap, nyoe bèk tabahas. Nyoe nyang peureulèe nyang han jeuet han untuk troe, untuk na teunaga. Nyan mantong tacok saboh item tabahas. Nikmat Allah nyang berkaitan ngon nyan. Wal na'khudz min jumlatiha hubbatan minal burri. Dan hendak kita ambil daripada jumlahnya akan habbah, bijian daripada gandum. Oleh nyan nyang untuk troe jai that lom. Tapi nyoe tacok tabahas teuntang bijian gandum. Ha, breueh, jagong, macam dum nyan bah jai that. Ha. Nyoe cok saboh tabahas nikmat Allah nyang berkaitan saboh jenis mantong, yaitu gandum atau breueh nyoe bak tanyoe. Ha, mangat tanyoe, nyoe ureueng Arab gandum. Wal nada' sairal aghziyah, dan kita tinggalkan ketinggalan segala makanan. Makanan laén nyoe bèk tabahas. Kan, ci deungoe. Ha. Tanyoe takalon nyan sebagai nikmat dari Allah. Fanaqul, maka kami kata, "Iza wajadta habbatan aw habbat, falau akaltahuma funiyat wa baqita ja'ian, fama ahwajuka ila an talmu habbah fi nafsiha wa tazidu wa tatadha'afu hatta tafi bitamami hajatik." Andai engkau mendapati sebuah biji-bijian atau beberapa biji gandum, na padit neuk breueh lah. Nyan meunyoe tapajoh jih mandum, habéh. Ban na langsong tacok tapajoh. Habéh kan? Lheueh nyan ka keudeuk dah hana peue pajoh lé. Maka tanyoe butuh atra nyan harus bertambah tapi. Karena ukeue peureulèe, peureulèe lom, peureulèe lom. Hanjeuet putôh. Jadi, beumeutamah, beumeuganda-ganda, sehingga trok lagée keubutuhan tanyoe. Fa khalaqallahu ta'ala fi habbatil hantah minal qawi ma yataghazza bihi kama khalaqa fika. Fa innan nabat innama yufariquka fil hissi wal harakah, wa la yukhalifuka fil ightiza. Nah, peugah tu inoe, maka neucipta lé Allah Taala bak satu biji gandum, satu bijian nyan atau aneuk padé, neupeugét saboh keukuatan nyang jih jeuet ipajoh makanan. Ya. Sineuk aneuk padé nyan, jih kon fungsi jeuet tapajoh mantong, tapi jih jeuet iseumajoh. Hai makanan jih beda dari seumajoh hai aneuk padé teuh pula. Nyang jih na hara ipajoh kan? Ha. Hai na, ié na macam-macam tu. Soe peugét Allah nyang jih seumajoh sehingga timoh. Allah peugét. Lagée geupeugét bak geutanyoe seumajoh, meunan bak jih na seumajoh, walaupun bak jih teutakala hana bai. Ha. Cuman beda mantong tanyoe ngon jih, beda jih bak na hawas, na peurasaan. Tanyoe na rasa. Óh lheueh nyan na grak, bak jih hana gerak jih. Han jigrak-grak, hana mék-mék jih. Ha. Tapi meunyoe seumajoh jih, pih grak han jeuet. Mata hana, punyueng hana, nyan sineuk gandom atau sineuk aneuk padé. Li'annahu yataghazza bil ma' wa yajtazibu ila batnihi biwasitatil uruq kama taghtazi anta wa tajtazibu. Karena dia makan, mengenyangkan diri dengan air dan menarik kepada batinnya dengan wasitah, bukan urat-urat jih, na urat-urat di dalam nyang halôh walaupun hana takalon, sebagaimana engkau mengenyangkan diri dan engkau tarik makanan. Lagée gata tatarék makanan u tuboh teuh, ijih tarék sit makanan droe. Ya. Nyan saboh biji-bijian. Walasna natnab fi zikri alatin nabat fi ijtizabil ghiza ila nafsih. Dan tidaklah kita, kami panjangkan pada menyebut alat tumbuh-tumbuhan, pada menarik makanan kepada dirinya. Nyoe lôn ha, tanyoe bèk tabahas kiban cara proses, ya, ileumèe peue? Ileumèe biologi. Proses jih cara horek itarék makanan, kiban cara jih, nyoe bèk tabahas nyang ka panyang lom tu. Kiban sineuk aneuk padé nyan, jih sampoe watèe nyoe tarhah keu bijèh, itimoh kiban cara jih. Kiban cara bak itimoh proses nyan, nyan bèk tabahas ata nyan payah. Ha, hana ya bahas. Walakin nusyiru ila ghizaih. Ha, tapi nyoe kamoe bi isyarah kepada makanannya. Ya, kiban teuh makanan jih. Fanaqul, maka kami kata, kama annal khasyba wat turab la yughzika, bal tahtaju ila ta'amin makhsusin, fakadzalikal habbah la taghtazi bikulli syai'in. Jadi geupeugah, lagée kayée dan tanoh han membuat tanyoe manusia kenyang. Tapajoh laju kayée beuruti, taeu lagée tapajoh, lagée tapajoh ruti, hana mungkin nyoe jeuet keu makanan that nyan. Atau tapajoh tanoh, pih han jeuet cit. Meunyoe jeuet tapajoh tanoh, hana hék tamita raseuki kan? Cok tanoh tapajoh ju, tapi tanoh nyan han jeuet keu makanan keu geutanyoe. Kayée meunan cit. Tayue laju kayée nyan tu, han jeuet keu makanan. Ha. Tetapi untuk makanan tanyoe na hal nyang khusus bah nyang jeuet keu makanan teuh. Hana mandum kayée ngon tanoh han jeuet keu makanan. Meunan cit, ha, biji-bijian nyan, nyan jih han jeuet barangkali makanan jih. Ijih na khusus droe nyang jeuet keu makanan. Na sesuatu nyang khusus peugah. Deungon dali ta, meunyoe takubah i rumoh inan, han tamah jih. Teulampang. Sinaleh takubah dudoe jeuet keu sigunca, han. Kubah inan i rumoh. Pakon nyang na hinan cuma udara. Han jeuet keu makanan nyoe udara tok. Semata-mata udara han cocok untuk han jeuet keu makanan biji-bijian. Lau taraktaha fil ma lam tazid, atau tandram lam ie ju inan sabe-sabe. Sabe-sabe ju lam ie, nyan pih han sép meutamah, han udeb. Tacok tatiek ju lam mon. Ha, han udeb cit. Lau taraktaha fi ardin la ma'a fiha lam tazid, atau tatiek ateueh tanoh hana meunyampô ngon ie pih han zid. Ya. Nyan jih. Ha, bal la budda min ardin fiha ma'un yamtaziju ma'uha bil ardi fayasiru taina. Tapi jih, payah beuna bumoe, óh lheueh nyan meujampu ngon ie bumoe nyan, sehingga na tanoh. Lheueh bumoe nyan meujampu ngon ie, geukheun tain. Tin nyan menjadi lahan teumpat jih tumbuh. Payah beuna ie, payah beuna bumoe. Falyanzuril insanu ila ta'amih. Anna sababnal ma'a sabba. Tsumma syaqaqnal arda syaqqa. Fa ambatna fiha habban wa 'inaba wa qadban wa zaituna wa nakhla. Nyang keuh inan geupeugah di lam Quran, hendak melihat, ha, mengkaji oleh manusia kepada makanannya. Manusia nyoe mau jih ci kalon proses makanan peunajoh. Geuyue lé Allah Taala bak geutanyoe. Kamoe kami tuangkan akan air akan sebagai tuangan. Geupeutreun ie lé Allah. Geupeuna ie, peugah ie, peutreun ie lé Allah. Ha, kemudian kami belah akan bumi, akan sebagai belah. Jadi nyang ka geublah bumoe. Sehingga geupeutimôh teuh inan biji-bijian, anggur, kayu, zaitun, kurma dan sebagainya. Nyang geuyue kalon. Soe peugét nyan mandum? Ie na tapeugét keudroe lé geutanyoe. Bumoe nyan na tapeugét keudroe lé geutanyoe. Ha. Nyan mandum dari Allah. Óh lheueh nyan ie ngon tanoh han sép-sép. Na ie tok, na tanoh tok pih. Han sép-sép. Meunyoe takubah jih bak tanoh nyang kreueh, nyang leukiet that, han item brue, lagée seumén tanoh. Mutarakimah peugah. Lam tambut, han timoh cit li faqdil hawa, karena hana udara. Jadi bak tanoh nyan pih beuna ruang atau oksigen kinoe. Jadi payah tapeubrue tanoh. Payah macam-macam dum mangat na oksigen. Ha, han sép ngon ie tok, ngon tanoh tok. Maka peureulée keupada takubah biji-bijian nyan bak bumoe nyang rumbu, nyang na ruang-ruang, nyang itamong udara. Nah. Kemudian oksigen nyan, nyang maksud hawa inoe, la yataharraku ilaiha binafsih. Ijih pih untuk trok keunan nyan hase buet droe. Mangat itamong lam ruang-ruang nyan payah na soe goyang udara nyan. Maka geupupot angén. Geupupot angén, watée meugoyang nyan itamong lam lungki-lungki nyan. Fayahtaju ila rihin tuharrikul hawa, berhajat kepada angin yang menggerakkan udara. Wa tudribuhu, dan dipukul akannya dengan paksa dan lembut. Ha, lembut-lembut tapi teuga jih. Nyang nyan, ai peutrok keunoe, peutrok keudeh. Di ateueh bumoe, sum hatta yanfuzu fiha, sehingga tembus itamong lam ruang-ruang tanah. Ha. Wa ilaihil isyarah biqaulihi ta'ala, dan kepadanya isyarah ngon kheun Allah Ta'ala, "Wa arsalna riyaha lawaqih." Dan kami utus akan angin nyang jih lawaqih, ipeukawen tanaman nyan. Watée jampu-jampu lé jih mandum ilawok nyan, maka udeblah tanaman. Wa innama alqahaha fi iqa'il izdiwaj bainal hawa wal ma wal ard. Dan hanya saja ipeukawen akannya lé angén untuk terjadi perkawinan antara udara, ié dan bumoe. Jadi mangat meujampu nyan fungsi pot-pot angén. Summa kullu dzalika la yughnika law kana fi burdin mufritin wa syita'in syatin. Oleh nyan lom, han sép cuaca meunyoe lupie that. Keulewat lupie pih han udeb ka. Atau keulewat khueng seuuem pih han sit udeb. Maka peureulée keu hararah rabi' wa saif. Nyan na musim rabi' dan saif, na panas that. Apa kheun? Na musim angén, tetapi juga na musim ujeuen, meujampu. Beumeujampu antara seuuem ngon leupie, oleh nyan ujeuen ngon tho, sehingga seimbang jih. Meunyoe tho that han udeb, leupie that pih han udeb. Maka meujampu-jampu teuk masa nyan. Faqad bana ihtiyaju ghizaihi ila hadzihil arba'ah. Maka sungguh jelaslah berhajat makanannya kepada ini empat. Jadi beuna udara, beuna tanoh, kan? Beuna pula seuuem, lheueh nyan beuna lupie. Nyan diatô mandum lé Allah. Fanzur ila madza yahtaju kullu wahidin. Maka tilik olehmu kepada apa berhajat setiap satu. Ha, ulôn tilik lom. Setiap ié mestinya na meuhajat keu ié, na meuhajat keu udara, na meuhajat macam-macam. Ha, jih peue meuhajat lom, ié nyan meuhajat cit, meuhajat peue laén lom jih. Ha, meuseu ié, jih meuhajat peue laén. Meunyoe hawa keu meuhajat tukang pot jih. Ha. Maséng-maséng na hajat lom. Idh yahtajul ma' liyunsaqa ilal ardi az-zira'ah minal bahar wal uyun wa anhar wa sawaqi. Fanzur kaifa khalaqallahul bahar wa fajjaral uyun wa ajra minhal anhar, tsummal arda rubbama takunu murtafi'atan wal miyahu la tartafi'u ilaiha. Ya. Keumudian peugah meuhajat ié, ha, supaya jih mangat ilée ateueh bumoe, bumoe nyang teumpat na tanaman. Mangat jih trok u tanaman, ié nyan geupeugét teumpat kumpol ié, seumacam danau peugah, mata ié. Mangat trok ié nyan u tanoh, geupeugét krueng, geupeugét lueng-lueng nyan untuk peulé nyan, ijak-jak ié nyan. Ha. Maka tilik olehmu, ci kalon lom pakiban Allah geupeugét teumpat iduek ié, mata ié, krueng. Nyan peugét lé Allah dah. Ha. Oleh nyan kadang-kadang, peugah lom, na teumpat tumbuh tanaman nyan jih kadang manyang, ié han ék watée. Ha. Na teumpat tumbuh tanaman meuseu ateueh gunong kan ka manyang. Kiban ék ié watée, ié ideh yub lam krueng mata ié. Ha, nyan geupeugah peue laén lom lé Allah. Fanzur kaifa khalaqallahu ta'alal ghayum, wa kaifa sallatar riyah 'alaiha litasuqiha, litusawwiqaha biiznihi ila aqtaril ardi, wa hiya sahbun thuqalun hawamilun bil ma. Meunyoe bak teumpat manyang geupeugét cara laén lom, geupeugét awan. Ha, ka geupeugét awan ka ié ateueh langét ideh. Meunyoe meunoe ié ideh iduek yub. Ka ideh langét nyan jipot lé angén, jimé meusaboh nyan seuluruh peulosok. Ka trok ié keunan ngon ujeuen. Jak siram, boh meusti tasiram lé geutanyoe, ék tasiram. Dek na Tuhan ié. Hai meuseu peusawat nyoe ideh ju, ideh ka rhot ju yub. Nyoe kan? Nyoe ka dipoh-poh lé jua lé meusaboh nyan trok udeh baru rhot ié nyan. Ha. Pai sigeuhon ié. Teru keunoe sampai ié raya. Ya kan? Ha, tapi ék ipupot lé angén, meusaboh nyan ié nyan. Tulak. Sabab hana mungken jih han teucover ngon ié lam tanoh. Payah ngon ié ujeuen. Dan le hal lah kalon keudroe taju nyan. Tsummanzur kaifa yursiluhu midraran alal aradi fi waqtir rabi' wal kharif ala hasbil hajat. Keumudian tilik uléhmu, bagaimana geuutus lé Allah ujeuen nyan meutalo-talo di ateueh bumoe-bumoe dum dalam watée rabi' ujeuen dan watée kharif. Ha, na watée kon ujeuen. Di ateueh sikira-kira hajat. Lheueh nyan bak geuatô ié nyan beu paih hajat. Nyoe lewat that pih karam. Ya kan? Nyang barô paih kon bèk lewat that. Bèk khueng that pih. Bèk lewat that pih. Ha, meusetel lé Allah. Ma pakon geupeugah meujan karam-karam. Mangat deuh bak geutanyoe, kiban jra keuh meunyoe hana teusetel. Meuseu ié nyan i langét hana geusetel-setel kan. Upuro ju sabe-sabe, sabe-sabe, nyan ka abéh maté teuh. Ha, nyan teugeupeugot normal beudeuh nikmat Allah, maka geusetel sigoe-goe sampoe ié raya mangat ka tu'oh. Oh, tanyoe hayeue that, hayeue that ka. Kiban aneuk hadapi ié raya? Na budé jih tatimak ié raya. Yo, na budé keamanan, bak ié raya, timak ié raya. Ha, timak jih. Ha. Hana pat meutateueng pih. Kaifa khalaqal jibal hafizatan lil miyah, tanfajiru minhal uyun tadrijan. Lheueh nyan tilik lom pakiban Allah neupeugét gunong. Ha, peugét gunong nyang tukang jaga ié. Ha, ié lam jih hidup mandum. Lheueh nyan iteubiet bacut-bacut dari jih. Ha, neupeugét lé Allah lagée nyan. Sehingga jeuet keu mata ié, watée iteubiet ka bacut-bacut. Falau khurijat daf'atan lagharaqat bilad wa halakat zar'u wal mawashi. Meunyoe geupeuteubiet ié sigoe rôn laju, ubé nyang na trok langsong ilée keunoe u yup baju. Nyan ubé na nanggroe karam bagah. Ubé na tanaman rusak, ubé na binatang maté. Wa ni'amillahi ta'ala fil jibal wal sahab wal bahar wal amtar la yumkinu ihsa'uha. Segala nikmat Allah Ta'ala lam gunong, bak awan, lam laôt, bak ujeuen, hana mungken hingga. Nyan nikmat-nikmat nyang na hinan mandum, meunyoe taneuk hitong, han ék tahitong, han ék hingga. Ha, han ék taingat. Beu-o teuh tadeungoe. Tiep cerita ya, han ék tadeungoe pih. Ha, hidup jra teuh, tadeungoe-deungoe mantong jra teuh. Dah habéh lom. Hai bak gunong ka macam-macam dum laén lom. Eunteuk méuh pih na inan, peue laén pih na inan lom dum peue na macam dum. Ammal hararah fa innaha la tahsulu bainal ma' wal ardi wa kilahuma baridani. Adapun panas, maka sesungguhnya hana hasil antara ié dan bumoe, dan tiep-tiep keduanya itu dingin keduanya. Oleh tanaman nyan peureulée keu seu-uem, seu-uem nyan hase dari ié atau bak bumoe. Ha, fanzur kaifa sakhara syamsa. Ci ka lalu dok untuk peureulée keu seu-uem kana mata uroe. Meuhana mata uroe maté cit. Hana mata uroe tukang peuseu-uem nyan. Nah, jih na keupeuntengan droe bak cahya-cahya mata uroe untuk tanaman nyan. Wa kaifa khalaqaha ma'a bu'diha 'anil ardi musakhinatul lil ardi fi waqtin duna waqtin. Kiban geupeutunduk neuatô mata uroe, lheueh jih jiôh dari bumoe, tapi ék ipeuseu-uem bumoe dalam satu waktu ke dalam waktu. Ha, geupeugah jih jiôh dari bumoe, hana ipeuseu-uem sabe-sabe, teuk ka lé malam. Ka lé rudoe. Pokok jih hana sabe-sabe seu-uem. Meunyoe seu-uem sabe-sabe, bahaya cit. Ha, peugah lé ka ilôp lé, teuk singoh ipeuseu-uem lé lom. Ha. Nyan neuatô mandum lé Allah. Nah, cahya keu peungeuh pih jeuet, keu peutanaman pih jeuet, keuseuhatan pih jeuet jih. Nyan soe peugah, na tapeugah lé tanyoe mata uroe. Ya kan? 24 jeuem full beungèh. Peukheun 12 jeuem nyoe tanyoe lah, bak geutanyoe. Atau leubeh kureueng. Pat laén beda lom. Makan. Pre nyang gratis kan? Hana payah bayeue rekening. Hai padum na rekening, meuseu jameun kan geuyue bayeue, kok jai payah ada bayeue. Ha, geukoh deh, geukoh. Takot kalon mata uroe hana bayeue rekening. Hana lé-lé ya, su keu tanaman buet jih, dumpeue buet jih. Keupeue geupeujanjan, geupeu-seuuem, geujanjan ka geupeulupie mata uroe geupeulop. Liyahsulal bardu indal hajat ilal bardi, wal harri indal hajat ilal harri. Ha, supaya mangat asé lupie watée peureulée keu lupie dan asé seuuem watée peureulée keu seuuem. Fahadhihi ihda hikamus syamsi. Ha. Ini salah satu hikmah mata uroe. Salah saboh dari hikmah mata, wal hikmah hikamu fiha aktsaru min adusa. Lé hikmah bak mata uroe nyan hai tahingga cit. Jai that lé hikmah jih nyang faedah mata uroe nyan. Ha, nyan salah saboh sagai. Nyan mandum-mandum nikmat Allah. Tsumman nabat idza irtafa'a 'anil ardi kana fil fawakih in'iqadun wa salabatun. Fataftaqiru ila rutubatin tandijuha. Kemudian tanaman apabila jih terangkat dari bumoe, manyang keu iduek lam tanoh. Ha, nyang peugah. Adalah pada buah-buahan itu keras. Ha, meunyoe buahan nyang na iduek meugantung-gantung keu ateueh bumoe, jih peugah kreueh. Kreueh ya, Bu. Maka berhajat kepada basah supaya ipeumasak. Bék kreueh that. Hai pun meunyoe keu kreueh hai. Maro lumiet ka beuna masak, beumasak. Ha, peureulée peumasak. Untuk peumasak peulumiet nyan ngon peue? Fanzur kaifa khalaqal qamar. Maka lihat bagaimana menciptakan bulan. Nyan cahya buleuen nyan untuk peumasak jih. Mangat masak ai. Ha, nyan ka fungsi cahya buleuen lom. Wa ja'ala min khasiatihi tartib. Ha, dan geujadi daripada khasiat buleuen itu untuk peubasa jih. Mangat lumiet jih. Kama ja'ala min khasiati syamsi taskhin, lagée geupeugét mata uroe untuk peuseuuem, maka peureulée buleuen nyan untuk peulumiet, maksud peumasak. Mangat masak ai. Fahuwa yundijul fawakih, maka dia membuat masak buah-buahan, wa yusbighuha bitaqdiril fatiril hakim, dan geujampu, geuceulup akannya fawakih dengan ukuran pencipta lagi yang bijaksana. Nyan untuk peupaih ukuran masak nyan, ukuran cahya buleuen nyan, nyan pih sangat terukur geupeugét lé Allah, setelan paih. Ha, ban. Walidzalika, karena nyan keuh peugah, "Lau kanatil asjar fi zillin yamna'u syuruqa syamsi wal qamar wa sa'iral kawakib 'alaiha lakanat fasidatan naqisatan." Karena nyan keuh peugah, nyoe seandai jih pohon-pohonan, pohon-pohon yang berbuah atau kayu-kayu nyan, pohon-pohonan, meunyoe jih lam naungan hana keunong mata uroe sagai, hana keunong buleuen, lheueh nyan hana keunong dari bintang-bintang, nyan geupeugah sungguh fasidatan, rusak atau kekurangan, han sempurna jih. Meunyoe han seb mata uroe, han seb keunong buleuen, lheueh nyan na cahya bintang lom, peungaruh nyang dari bintang lom. Geupeugah. Sungguh han sempurna. Ha. Man pih ban peungaruh bintang nyan lom, nyan pih han tatu'oh teuh. Han seb baju ileumèe nyan tu. Hatta idza syajarah saghirah tafsudu idza dzallatha syajarah kabirah. Sehingga peugah, Bak kayée nyang ubeuet kadang-kadang rusak apabila dinaungi total lé bak kayée rayeuk. Hana keunong mata uroe sagai. Nyang hampa jih yub idéh, hai udeb pih. Hai mi bleuet pih. Geuh boh mamplam deungon beureukai nan. Ya kan? Hai kan baroe sabar rayeuk ilée takoh bak jih, bak treumbeusi. Hai mi bleuet pih pane na sup. Dulu sabe-sabe jih. Padahai ka tuha tadi. Padahai nyang tang umu ka jeuet keunoe bak malam. Hai mi bleuet pih. Nyan padahai sibak sagai naungi kan? Nyan keumeunan. Hai walaupun teuk na bak kayée peureulée beulam naungan di, jeulaih ilom model jih. Nyan lagée bak kayée timoh lam ie. Jadi, wa ta'rifu tartibil qamar, ya, untuk tapeuteupeue pakiban dipeumasak lé buleuen buah-buahan geupeugah. Bi an taksyifa ra'saka lahu bil laili, fataqlubu ala ra'sika rutubah allati yu'abbaru anha bizukam. Ha. Pakiban dipeuleumiek lé buleuen. Ha. Cara jih watée, oh, lagée ka buka, ci buka ulée watée malam geupeugah. Ha, watée teungoh malam geuyue buka, geuyue buka ulée. Ha, geuyue buka ulée. Ha, sehingga keunong angén malam bak ulée teuh. Nyak tahu dak malam nyan, brat keunong bak ulée geutanyoe beuagak keulewatan. Sehingga peugah, fataqlubu ala ra'sika rutubah, maka brat teuk lembab ulée tanyoe. Ha, watée brat lembab ulée tanyoe, watée ka keunong ka keulewatan, yu'abbaru anha bizukam, diibaratkan daripadanya dengan flu. Ya, sakét ulée teuh dudoe. Pakon? Kan lagée keunong buleuen ka leumiek. Mungken jih keunong geutanyoe rhot sakét ulée teuh, bah. Mungken lagée ban leumiek, dia pengaruh, bah. Nyan ci teh keudroe jih maséng-maséng. Maka sebagaimana basah, bah. Ha, basah kepalamu, buat lemak lembek, ha, benarlah akan masak buah-buahan pula. Lagée peungaruh keu buah-buahan, lagée peungaruh keu ulée tanyoe nyoe brat that, teubuka ulée malam, keunong udara malam, ya. Belom keunong cahya buleuen, meunan lah peugah buah-buahan jih masak ai. Wala nutawwilu fima la matma'a fi istiqsaihi, dan tidak kami panjangkan pada barang-barang yang tidak diharapkan pada peupanyang beuhabéh-habéh. Ya. Meunyoe bék tapeugah that nyan, meuri hana hawa, tapi tapeugah panyang that nyan. Nyoe meunan kah? Tu abah-abah that nyan peugah, nyoe bék tapeupanyang, tapeugah. Ha. Bak sabab meunoe pih adat tapeuhabéh that habéh, jai that. Nyoe tabahas. Habéh adat taharab that dan bahas habéh. Bal naqulu, tetapi kami kata. Ha, peugah Imam Ghazali. Kullu kaukabin fis sama faqad sukhira li nau'in faidatin kama sukhirati syamsu litaskhinin wal qamar litartib. Fala yakhlu wahidun minha an hikamin katsirah la tafi quwwatil basyar bi ihsaiha. Cuma nyang peureulée keuneuk peugah, setiap bintang atau satelit nyang na geupeugah di langét, boh bintang, boh mata uroe, boh buleuen, peue nyan mantong nyang neucipta lé Allah, nyan mandum geutaskhir, geugiring lé Allah, tunduk jih untuk na faedah maséng-maséng. Maséng-maséng punya, na faedah nyang kon sia-sia atau beugét nyan. Na fungsi mandum. Masalah tanyoe hana teupeue jih laén masalah. Taujai that bintang, tiep sineuk bintang nyan na fungsi mandum. Kon seukeudar ka meucipta keu lagak tok. Hai lagée meunoe, bak aneuk mata lagak pih na, keumalon pih buet jih. Ya kan? Ha. Nyan meunan lé. Lagée geugiring langét mata uroe untuk peuseuuem, buleuen untuk peumasak, maka setiap satu dari bintang-bintang nyan, nyan cukup jai hikmah, hikamin katsirah. Kôb jai hikmah. Nyang hana mungken keukuatan tanyoe manusia untuk tatu'oh nyan. Untuk tatu'oh na ukuran hikmah jih nyan hana mungken. Hana ileumèe teuh. Walau lam yakun kadzalik lakana khalaqaha abasan wa batilan. Meunyoe kon lagèe nyan na hikmah, jai hikmah, sungguh ciptaan Allah nyoe keu gura-gura, batil, hana faedah. Padahai peue nyang geucipta, "Ma khalaqta hadza batila." Nyoe kon teumèn-mèn dan kon hana fungsi. Mandum teupah rayeuk faedah jih dan hikmah jih. Dan hana sah kheun Allah Taala, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Wahai Tuhan, tidaklah Engkau ciptakan akan ini itu batil. Kon geupeugah nyoe keu batil, hana fungsi, tapi bandum na fungsi dan faedah. Dan kheun Azza wa Jalla, "Wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin." Tidak Kami ciptakan seluruh langit dan bumi dan barang antara langit dan bumi itu main-main, keu gura-gura kon. Cukup berfungsi, cukup rayeuk faedah. Wa kama annahu laisa fi a'dha'i badanika 'udwun illa li faidatin, falaisa fi a'dha'i badanil alam 'udwun illa li faidah. Wal alam kulluhu ka syakhsin wahidin. Wa ahadu ajsamihi kal a'dha' lahu. Wa hiya muta'awinatun ta'awuna a'dha'i badanika fi jumlati badanika. Wa syarhu dzalika yatulu. Ha, nyang keuneuk peugah inoe, seluruh alam nyoe, seluruh juzuk-juzuk alam, bintang, bumoe, apapun dari kecil sampai besar nyang na seluruh alam nyoe, nyan mandum-mandum na faedah, lagèe faedah nyang na bak anggota tuboh tanyoe. Dari ôk sampai ujong aki nyang geucipta lé Allah na fungsi mandum. Ha, dari ujong ôk sampai ujong aki, peue nyang na boh i dalam, boh i luwa, mandum na fungsi. Ha, dan saling memperkuat, bantu-membantu. Dib na ileumèe teuntang tuboh manusia nyang luwah, na fungsi. Meunan lah alam nyoe walaupun jih beda-beda, nyan jih saling berfungsi dan saling bantu-membantu. Meuseu hana mata uroe, laén akan rusak. Hana buleuen, laén akan rusak. Hana bintang sineuk mantong, nyoe akan na keukurangan laén, keurusakan. Ha, mandum na fungsi. Meunan lah alam nyoe neupeugét lé Allah lagèe saboh tuboh, saling berkaitan walaupun taeu meuklèh-meuklèh kan. Tauroe di langèt keudroe. Di meusaboh alam fungsi jih. Buleuen meuklèh deh keudroe. Tapi bumoe teutap fungsi, yoh laén fungsi jih. Ha, mandum na fungsi. Bintang meutateupat that. Tapi na fungsi. Lagèe tuboh manusia. Cuma geupeugah meunyoe tajak bahai, tajak jelaskan ata nyan, nyan ka panyang lom. Ha, meusti jelaskan ata nyan ka panyang. Cuma tanyoe hal nyang penting watèe tadeungoe lagèe nyoe, beudeuh keubeusaran Allah, jai that nikmat Allah. Kiban luar biasa soe Allah nyan. Hebat that tanyoe manusia. Jangankan sineuk bintang meusikan hai tapeugah. Hana sapeue pih, deuh aju hana keumampuan sapeue. Sibagian lheueh udép preh maté takai. Ke meuket keudroe tina, pih dia hana keukuatan sapeue. Ya kan? Ha, kiban keubeusaran Allah. Nyan nyang peureulèe, maka tanyoe peureulèe kalon nikmat Allah untuk bersyukur keu Allah, untuk deuh keubeusaran Allah, ciptaan Allah, sehingga tanyoe beutôi-beutôi watèe taucapkan Allahu Akbar, masuk lam rasa. Benar-benar Allah Maha Besar. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Hai Tuhan lôn, hana neuciptakan nyoe sia-sia.